Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini, kumpulan saya akan membentangkan tajuk Teori Materialisme Barat dan Kesannya dalam Kehidupan Masa Kini. Sebelum itu, saya akan memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Nama saya Nur Syazana Suar Adlin binti Muhammad Adijat. Nama matrik saya adalah 2023-387709 dan kami dari kelas AC2203A. Saya akan membentangkan bahagian pendahuluan. Dalam meniti arus kemodenan ini, munculnya pelbagai sifat yang mendorong kepada masyarakat untuk berlumba-lumba mengejar harta di dunia. Antara sifatnya adalah materialisme. Materialisme merupakan fahaman atau falsafah yang mempercayai bahawa hanya bendalah yang menyebabkan adanya dan terjadinya segala sesuatu di dalam dunia ini. Definisi materialisme adalah pandangan hidup yang menempatkan materi sebagai pusat perhatian. Konsep ini menjelaskan bahawa segala sesuatu di dunia dapat dijelaskan melalui sifat-sifat materi dan energi. Materialisme mempengaruhi cara pandang manusia terhadap kehidupan dan keberadaannya di dunia, mengutamakan material dan mengabaikan nilai-nilai spiritual seperti kemanusiaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Hari Haziq bin Muhammad Hashim, ID 2022-798-289. Di sini, saya akan menjelaskan tentang sejarah teori materialisme barat. Sejarah teori materialisme barat ini bermula dan pertama kali muncul pada abad ke-17 oleh filsuf Perancis yang bernama René Descartes. René Descartes juga dikenali sebagai seorang pakar matematik dan seorang saintis. René Descartes ini, beliau memandang bahawa dunia ini hanya terdiri dari materi atau benda fisik yang boleh diukur dan diobservasi melalui pemerhatian. Kita bergerak ke arah teori materialisme barat yang semakin dekat ke zaman moden. Teori materialisme barat ini makin berkembang pesat pada abad ke-19 oleh Karl Marx dan Friedrich Engels. Kedua-dua filosofi Jerman ini amat terkenal dengan cabang pemikiran Marxisme. Berbalik pada teori materialisme barat, mereka berdua mengembangkan teori materialisme dialektis. Teori ini menekankan pada hubungan antara kondisi material dan kehidupan manusia. Teori ini meyakini bahawa keberadaan perubahan di dunia dan kemunculan sifat-sifat baru di setiap tahap perkembangan. Seterusnya, kita bergerak kepada kesan teori materialisme barat pada kehidupan manusia masa kini. Teori materialisme barat telah memberi impak yang signifikan pada kehidupan manusia masa kini. Salah satu impak utamanya ialah peningkatan konsumerisme dan materialisme dalam masyarakat. Konsumerisme dalam konteks materialisme bermaksud penyamaan kebahagiaan peribadi dengan pembelian barang, keberadaan serta penggunaannya. Pada masa kini, semakin ramai orang yang terobsesi dengan membeli barang-barangan dan terus-menerus mengejar kemewahan sampai hilang nilai-nilai agama dan nilai sosial. Teori ini juga menyebabkan manusia zaman kini hilang rasa solidaritas dan empati sesama manusia. Hal ini kita dapat lihat secara nyata peningkatan kesenjangan sosial dan ketidakadilan di berbagai negara di seluruh dunia. Contohnya, kita dapat melihat kesenjangan antara rakyat Palestin dan Syria berbanding rakyat Arab pada negara Teluk yang amat berbeza tahap dan taraf kehidupan mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Harid Daniel di atas pembentangan sebentar tadi. Jadi seterusnya saya akan melanjutkan lagi pembentangan kami mengenai teori materialisme barat. Okey, sebelum saya memulakan pembentangan saya pada hari ini, saya Ahmad Muradi bin Azli dari kelas D1AC2203A. Nombor pelajar saya ialah 2023368353 dan saya akan menjelaskan kepada anda mengenai pengaruh teori materialisme
pengaruh teori materialisme barat pada kehidupan manusia masa kini. Jadi, apakah pengaruh-pengaruh tersebut? Saya mulakan dengan poin yang pertama, iaitu teori materialisme barat berpengaruh pada pandangan manusia terhadap lingkungan dan sumber daya alam. Teori materialisme barat terutama dalam konteks filosofi dan ekonomi memang telah berpengaruh pada pandangan manusia terhadap lingkungan dan sumber daya alam. Materialisme barat mengacu pada pandangan bahawa dunia fizik termasuk alam dan sumber daya alam dianggap sebagai objek yang dapat dimanfaatkan semata-mata untuk memenuhi kehendak manusia. Dalam pandangan materialistik ini, alam dianggap sebagai sumber daya yang tidak terbatas yang dapat digunakan secara bebas tanpa mempertimbangkan kesan jangka panjang terhadap lingkungan tersebut. Materialisme barat juga menekankan pemisahan antara manusia dan alam. Manusia dianggap sebagai entiti yang terpisah yang berhak untuk menguasai alam mengikut kepentingan mereka. Dalam konteks ini juga, pandangan manusia terhadap lingkungan dan sumber daya alam menjadi lebih instrumental. Alam ini dianggap sebagai sumber daya yang dapat memanfaatkan mereka semata-mata untuk memberi kekayaan kepada manusia tanpa mempertimbangkan impak atau kesan yang bakal dihasilkan. Seterusnya, pengaruh yang kedua ialah manusia cenderung memandang alam sebagai objek yang dapat dimanfaatkan semata-mata untuk memenuhi kehendak material mereka. Ianya sudah tidak dapat dinafikan lagi bahawasanya pandangan manusia masa kini yang sering kali tak terkait dengan materialisme barat yang telah mempengaruhi banyak aspek kehidupan manusia moden. Sebagai makhluk yang memerlukan sumber daya alam untuk bertahan hidup dan memenuhi kehendak seharian, manusia cenderung melihat alam sebagai penyedia bahan mentah dan sumber daya yang dapat dieksploitasi. Selain itu, teori ini juga dapat memberi kesan pada tingkah laku sesama manusia. Fokus yang berlebihan terhadap kepentingan material dan kekayaan dapat mengarah pada perilaku yang individualistik, kompetitif dan terpusat pada diri sendiri. Dalam konteks ekonomi materialistik, manusia seringkali dinilai berdasarkan kekayaan ataupun kejayaan hidup yang dimiliki oleh manusia itu sendiri. Hal ini dapat mendorong sikap ketidakprihatinan, ketidakpedulian terhadap kesejahteraan orang lain dan kurangnya perhatian terhadap sosial. Okey, walaupun demikian, ketika manusia memandang lingkungan sebagai objek yang dapat dimanfaatkan semata, mereka mungkin juga memandang sesama manusia itu sebagai objek. Okey, mereka juga mungkin dapat mempunyai sudut pandangan di antara sesama manusia sebagai objek yang dapat dimanfaatkan untuk mencapai tujuan peribadi mereka sendiri. Namun, penting untuk diingatkan bahawa kita sebagai manusia, pandangan manusia terhadap sesama manusia tidak semata-mata ditentukan oleh teori materialisme barat. Nilai-nilai dari segi etika, moral, budaya dan agama juga memiliki peranan penting dalam membentuk perilaku manusia terhadap sesama mereka. Okay, dan akhir sekali, untuk pengaruh teori materialisme barat, manusia cenderung memandang hubungan sosial hanya dari segi kepentingan, daripada segi kepentingan material dan ekonomi itu sendiri, sehingga mengabaikan nilai-nilai kemanusiaan seperti empati dan solidariti. Okay, dalam masyarakat yang masa ini, hubungan sosial seringkali dinilai berdasarkan barangan dan manfaat yang dapat diperoleh daripada hubungan tersebut. Manusia dapat
diukur, ataupun biasanya manusia mengukur nilai sesuatu hubungan berdasarkan kemampuan orang lain ataupun kemampuan individu lain untuk memberikan keuntungan daripada segi financial ataupun material kepada diri kita sendiri. Ini dapat menghasilkan pandangan yang tidak baik antara satu sama lain dan terhadap hubungan sosial di mana orang lain dianggap sebagai alat atau objek untuk mencapai kepentingan peribadi. Jadi itu sahaja daripada saya untuk mengenai pengaruh teori materialisme pada kehidupan manusia masa kini. Seterusnya saya akan melanjutkan lagi pembentangan saya mengenai kritik terhadap teori materialisme barat. Jadi untuk subtopik yang seterusnya mengenai kritik terhadap teori materialisme barat. Jadi teori materialisme barat mendapat banyak kritik dari berbagai kalangan kerana dianggap mereka hanya memandang manusia dari segi material dan mengabaikan sudut spiritual dan psikologis manusia. Jadi untuk kritikan yang sering kali dianggap terlalu fokus kepada fizik dan material kehidupan manusia, sementara itu mereka mengabaikan dimensi spiritual. Pandangan ini dianggap sempit kerana tidak mempertimbangkan aspek-aspek kehidupan manusia. Okey, dan seterusnya teori materialisme barat juga dikritik kerana konsekuensi dari segi sosial dan lingkungan yang merugikan. Fokus mereka terlebih kepada pertumbuhan ekonomi yang tidak terbatas dan kekayaan yang sering kali mengarah pada kesenjangan sosial yang meningkat dari segi ketidakadilan, kerosakan lingkungan dan keberlanjutan yang terancam. Okay, selain itu, teori ini juga dianggap tidak mampu menjelaskan fenomena-fenomena kompleks dalam kehidupan manusia seperti agama, seni dan budaya. Okey, jadi teori ini seringkali sulit dalam memahami dan menjelaskan fenomena agama serta spiritual. Konsep-konsep seperti keyakinan agama, pengalaman mistik dan pencarian makna spiritual seringkali tidak dapat dijelaskan. Agama dan spirituality melibatkan dimensi yang lebih luas dari kehidupan manusia, termasuk keyakinan, praktik ritual dan pengalaman transcendental yang tidak dapat dijelaskan secara materialistik. Budaya dan identiti seseorang itu juga memiliki budaya dan identiti individuality itu juga memiliki keterbatasan dalam menjelaskan fenomena budaya. Okey, teori materialisme barat itu sulit untuk mengenal pasti identiti manusia dan fenomena budaya. Budaya melibatkan sistem nilai normalisasi, bahasa dan praktik-praktik sosial yang membentuk identiti seseorang individu. Kritik terhadap materialisme barat berpendapat bahawa aspek-aspek budaya dan identiti seringkali tidak dapat dijelaskan secara materialistik. Aspek-aspek ini melibatkan proses kompleks seperti interpretasi, makna simbolis dan interaksi sosial. Jadi dengan penjelasan terakhir ini, maka pembentangan saya sudah sampai di penghujungnya. Jadi saya akan menyerahkan platform ini pada pembentas seterusnya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Wan Amalina binti Wan Azimin dan nombor matriks 2023301229. Saya akan meneruskan pembentangan ini dengan menerangkan apa itu alternatif kepada teori materialisme barat. Sebagai alternatif kepada teori materialisme barat, terdapat beberapa pandangan yang menekankan pentingnya memperhatikan sisi spiritual dan psikologi manusia. Salah satu pandangan adalah teori humanistik yang menekankan pada nilai-nilai kemanusiaan seperti kebebasan, kreativiti dan kebahagiaan. Selain itu, terdapat juga pandangan dari filsafat timur seperti Taoisme dan Buddha yang menekankan pentingnya menjaga keseimbangan antara sisi material dan spiritual dalam kehidupan manusia.
Kesimpulannya, teori materialisme barat ini membawa pada gaya hidup konsumerisme, hedonisme dan cinta pada dunia secara berlebihan. Selain itu, orientasi kehidupan juga akan bermasalah jika seseorang individu itu sudah memupuk amalan materialisme dalam diri mereka. Materialisme memberi impak negatif terhadap kualiti peribadi seseorang individu. Sebaliknya, dalam konteks negara, negara akan menjadi lebih maju jika masyarakatnya mengamalkan sifat materialisme dalam diri. Islam mengajar kita untuk bersederhana dalam segala perkara. Budaya materialisme akan memberi banyak kesan buruk dalam kehidupan manusia kini ke arah kehancuran sistem masyarakat, moral dan kepercayaan agama. Ia akan membawa manusia semakin jauh dari agama dan Tuhan dan hanya bergantung semata-mata kepada kuasa benda dalam semua perkara. Oleh itu, umat Islam perlulah waspada dengan fahaman ini kerana jika ditelan bulat-bulat, ia akan menghancurkan pemikiran dan gaya hidup serta ia bercanggah dengan syariat Islam. Umat Islam haruslah utamakan nilai-nilai yang diajar oleh agama kita agar dapat menghindari daripada munculnya sifat materialisme dalam diri kita kerana ia bertentangan dengan ajaran Islam. Sekian sahaja daripada kumpulan kami. Terima kasih.